veivakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoa kei na sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Mosi ni utoqu. Mo mai noqu, rosi ni Tailevu, ka rosi ni utoqu. Mo mai noqu, rosi ni Tailevu. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia qo na sere ni kakaburaki qo na Viti FM, 92.2 FM, kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai kina ena vuku ni noda porokaramu, eda mai donumaka tale tu ena bogi nidai, na donumaka tu na veibogi kece ena 8 na kaloko ka da dau nanamaki kina vakalevu. Vuqa vei keda na lewe ni vanua. Ena kena dau mai rogoci tu na veisere vovou mai vei ira na noda veimatasere. Levu tu na veisere vovou era sa biu tu mai na gauna oqo. Qo dau gauna vinaka tale tu ga ni kena dau biu tu mai na veisere vovou mai vei ira na veimatasere. Baleta me mai vakatagitaki toka yani qo me lai yacova na gauna me qai lai tuvai kina na sere 100. Sa laurai yani na gauna oqo o cei vei ira na sere oqo, ko kemuni dau taleitaka na lewe ni vanua. Io, ki veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vakabibi vei kemudou na sema tiko mai qori mai na yanuyanu vakaturaga mai Nairai. Vua na turaga na kena italatala, vua na turaga na tavalequ o Lena Davo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sir ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi mai ena loma ni tabacakacaka qori Nairai, e. Vaka kina, au vakabula tale tiko yani vei kemuni na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, yasana 14 na noda vanua ni cava tu mai kina ena bogi vinaka nikua ni sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, veikidavaki tale tiko vei kemuni ena vuku ni noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tale tiko ga kei na kabani oqo na Bounty, ena vuku ni nona veitokoni tu ena veitaledi eso, na taledi e vakarautaka mai na Kalou eda vakabauta. E vakasulumi kina o ira e soli vei ira na taledi oqo vakadaulagasere. Eda vakavinavinaka kei na kabani oqo na Bounty ni tokona tu na inaki oqo se na program oqo me rawa ni vakatakilai kina na veitaledi eso mai vei ira na noda veimatasere. Ia bogi nikua, na noda sere vou ena bogi nanoa, oya na sere oqo na Paradise Roots, na yaca ni sere ya na Sere Kei Au. Ia nikua, eda sa na rogoca mada yani na nodratou sere vou. Sa qai mai biu tale tu ga ena yakavi vinaka nikua na nodratou sere vou na matasere oqo na Nasio Domoni, na Namua na Kaka. E na yaca ni sere ena bogi edaidai. Sega ni biuta mai na kena iliuliu e dua na kena, na matailalai ni kena italanoa me baleta na sere oqo. Ia, sa da na vakarorogo mada ga ki na sere oqo kei na kena italanoa me rawa ni da vakararamataki kina ena bogi nikua se cava na veika eratou veiseretaka na matasere oqo, Nasio Domoni. Vinaka vakalevu na digitaki tiko mai na sere ni kakaburaki oqo na Viti FM ena bogi vinaka nikua. Kena oqo me nomuni. E veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Sakiusa Bose, Yanuyanu Tawa, ni bula vinaka sir. Sa Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vinaka, sa da mai rogoca rawa na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na me vei iratou ni lawalawa na Nasi o Domoni, na Mua na Kaka, na noda sere vou tiko ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni kena tokoni tiko mai ena vuku ni porokaramu oqo, ena vuku ni kena dau mai rogoci kina na taledi, rogoci tale kina, se mai, da mai vakadinadinataka kina na cakacaka ni liga, se na veika era qarava tiko o ira na dau ni veivakamarautaki oqo, na daulagasere. Da raica na veitavi duidui eda talai mai kina loma ni vuravura oqo, duidui sara na itavi eda mai qarava. Ra tu o ira na gole yani na baqe, me ra lai raica na veika me baleta na noda ilavo, raici ira na liutaka tu na noda matanitu, tu ga na vanua, se na path ga e sa biu oti vei keda. Ia, oqo, o ira oqo me ra mai vakamarautaki keda tu ena veisere eso eda dau rogoca. Qo na gauna da mai taudua tu kina, sa tiko mai vale, sosamaki toka vo, o na vinakata toka me dua na music me rawa ni vayagoyago se vayago, me yago vayagoyago vinakataka tu na vu ni nomu cakacaka ena loma ni dua na siga. E a na vuku sara ga ni nodra cakacaka oqo na daulagasere ena bogi vinaka nikua. Ke baleta ka bibi tiko na nodra cakacaka o ira na daulagasere. Vakabula tiko yani qori ki vei Taina Wate, dou bula vinaka. Me qai nanumi tale kina qori vei Sele, mai Qelelo qori mai Nadi, vata kei Taina. Nomudrau dua vata tale toka ga mai ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki na kena qo. O ni sa nanumi tale tu ga ni itokani ni sema tale toka ga mai qori. Veivanua duidui ni sema toka mai kina. Qo na Viti FM, o koya dau kamica qai dau kati. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni a dau vata tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Diana Mahesh Naikar, bula vinaka naita. Sema tu mai mai Nadi ena bogi vinaka nikua. Di Seni Karawa, ni bula vinaka. Isa, Vuati Taletawa, ni bula vinaka mai Muani mai Kadavu, bula vinaka. Nina Tokomato, isa, na dua e losui. Nina Tokomato, veinanumi tu ga yani qori mai Tovata ena bogi vinaka nikua mai Makoi. Vaka kina vei Kevin Navis, me nanumi ga yani kina Rahila na hera qo. Me macu votai ra kina yadra bogi koto kue, e Malamala mai Nadroga. Dou bula vinaka mai Malamala mai Nadroga. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Ei, bula vinaka tavale, Jese Mucu Nabitu. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. E Pele Bix, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, vaka kina vei Pati Naqolo, ni bula vinaka mai, isa mataqali, bula vinaka mai Natutu mai Ba, e. Isa, vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Yasi Sau Vakacolo, ni bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina na qega i Tovata. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. A kena tabale, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori. Vei kemudou vakabibi ga veidratou o Josefa Naka, Melania Tamaue, ei, Mere Adani Vakacolati, na matuvale na Ravula, e Tuatua mai Labasa, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai, e. Vaka kina ki vei Epeli Bix, me nanumi tu ga yani kina birthday boy, Ilaisa Ravula, me nanumi gole sara tu ga yani mai Washington ena bogi nikua, isa vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei mudrau, Laisa Ravula, ena vuku ni nomudrau sa cabe tabula tale ga mai nomudrau siga ni sucu nikua. Apo Tamai, Kosita Vurani, drau bula vinaka mai Waibasaga. Mai Wainimalai, dou bula vinaka mataqali. Disau, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina na Tina Kauai of BYSS 2026. E, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece. Vei Ole Nadavo, turaga talatala, vakanuinui vinaka tu yani na vuvale, vaka kina vei Vuniduva Masibele, ni bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori vei Watisoni, Teresia, Gebi, o Suli kei Ju. E, Koromakawa mai Labasa, dou sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Sakiu Sabose Nenutawa, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nuitaki ni na rawa tiko na bula, rawa ni tomani tale tu na vu ni veiqaravi ena noda vanua, vaka kina na noda loma ni, nodatou loma ni yanuyanu, e. Tamai Saki Jackson, ni bula vinaka. Nanumi ga yani kina na matuvale qori na Mataiwai i Tacirua kei na matuvale na Tauribau. Ia, Cunningham, sega ni guilecavi kina na vanua ni veiqaravi qori mai Cranebrook, mai New South Wales, mai Australia. Dou sema tiko mai kina. Seta Dausiga, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Vaka kina vei Saunivalu Tukana, bula vinaka mats. Me nanumi ga yani kina lewe ni koro kece qori mai Nabulini, Wainibuka, Tailevu. Vakabibi ga, isa, one people, one bus, one river. Mats! Vakanuinui vinaka tale ena bogi edaidai, e. Ei, Lomani Merani, bula vinaka. Vaka kina vei Maria Verenaisi, dou bula vinaka mai Nabukelevu. Vakabula tale vei Mikaeli Wili, bula vinaka taciqu. Nanumi tu ga yani kina o David Kalivati kei Varani ena bogi nikua. Sire Roko Tui Toga ni cola vina, cola vina naita. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Dinani Lutu na Vula. Sema tu ga mai qori mai Toga, mai Nuku'alofa ena bogi nikua. Sa loloma bibi tale tu ga yani Dinani ena wase ni gauna vinaka qo. Seini Vola na Vanua, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Sai Tawake, Malili Tawake, kei Limiva Limamaka, Savenaca Naro, qo ga e Nailaga Ba, vakabibi ga isa, vakabibi ga vei kemuni Seini, ena bogi edaidai, ena vuku ni nomudou sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Lagilagi Tuiviani, vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai mai Savusavu, sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Asi Sauvakacolo, ni sa bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qo na qega i Tovata, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Kalesi Saumalumu, ni bula vinaka, me nanumi yani isa naita. Me qai nanumi yani kina matatimi ni Vatutoko Highlanders. Ena vuku ni qito na siga ni mataka, vakabibi ga ki vei dau ni veivakatavulici o coach, vata tale ga vei ira na matatimi ni Tuvalu, Vaqata Tuvalu, e Vatubalavu, Navosa. Navosa, vakabibi ga vei tamai Tukini, tinai Tukini, qo ga e veinanumi tu mai ena bogi edaidai, e. Ini Naidua, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, me qai nanumi yani kina qo na matavuvale Nabosiwaqa, e Wainidaga, Serua. Veinanumi tu ga yani o Ini Naidua ena bogi edaidai. Au vakabula tale tu yani vei Louis Tiko, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou ga mai na timi Tourism and Polytech Service ena Waka Campus mai Nadi, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Vakakina vei Rupeni Sena, ni bula vinaka mai Nasau, Wainibuka. Bula vinaka vakalevu, mataqali. Ravaele Masiwawa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Va Temo, vei Va kei Temo, Sanaila kei Susana. Qo ga e Ului, Savuidua mai Naitasiri. Dou sema tu mai kina. Linda Qariniqio, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni tau ena bogi edaidai. Luis Tiko, me nanumi tale ga na vuvale ni talatala Manasa Vula mai Naitasiri. Alivereti Wakanivesi, ni bula vinaka. Drau bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori kemudou ga na veiqaravi tu ga qori Toga, mai vei Akuila, tamai Vasiti, Tutua Sti kei Luke, dou sema tiko mai. Asenaca Dikuila, bula vinaka mai tau. Isa, kana ga mo iko, sa da mamau yani ke. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Seremana Tiwasa, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori. Nomu ta, nomu na tamai Sisi, tinai Sisi, o Di, Masilina, Adriano, o Tai mai Kuruvuto, Nadi. Sega ni guilecavi kina tamai Tuiwasa, tinai Tuiwasa, Tuiwasa, Vela kei Suli mai Bua, Lomanikoro. Sega ni guilecavi tale ga kina vei nomuni small bro qori, o Ramasi. Veinanumi tu ga yani qo Seremana Tuiwasa mai Vunato, mai Lautoka ena bogi edaidai, e. O Ini Naidua, bula vinaka, me nanumi yani kina matavuvale na Waqa mai Namaka mai Nadi. Sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Disau, mataqali, me qai nanumi ga yani kina na gonevuli e Ravulesoni tu ga qori, kemudrau ga na HPDT, Ross and Rogocake kei kemuni, isa, vakanuinui vinaka tu yani Disau ena bogi edaidai. Vasimace Bole, Vasimace Bole, ni bula vinaka mai Navuloa, Bureta, Ovalau. Sa loloma vakabibi sa tu ga yani kina matavuvale na Boletaki Bureta ena bogi vinaka nikua. Tako Moti, dou bula vinaka, me nanumi yani kina staff ni Landers Bay Resort, Vuda, o rau nomuni dreu, o Esteri kei Divana, vakabibi ga vei rau na nomu naita, o Solomoni kei Apenisa, e dou sa loloma bibi tu yani. John Max, dou bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Rina Vito, bula vinaka, me nanumi yani kina Vunikabi mai Wainikoro i Luva, mai Namosi, dou sema tu mai ena bogi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Luis Tiko, nanumi tale kina na vei iratou tale na ilawalawa nei Ben Baba mai Nasaucoko, Navosa, vakakina vei Rina Vito, sa vakaloloma bibi tale tu ga yani vei Luisa Vateresia, na Eva e na Vunikabi ena bogi edaidai. Pailato Vasumailagi, dou bula vinaka mai Valelevu, i Kadroka Place. Sa loloma bibi tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai. Cava tale ga i ke na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou ena yakavi vinaka nikua. Dua na nomu like kei na dua na nomu share. Qai namaka tale tu mai na yawa ni botiboti ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Lusiane Raica, malo a bula, me nanumi ga yani kina qori. I Visari, vala tu ga i Soso Yaqona, vei Viri Biu, vakabibi ga vei nomudou pauta ko Jese kei Ratu Isoa. Dou sa loloma bibi tu yani vei kemudou na vakanuinui vinaka ena vuku ni veipautataki. Dou sa na baci vakarau valata qori mai Visari ena bogi vinaka nikua. Cava toka i kena na noda yawa vinaka.